Akhe phai di, tini yo pho chung Isor ni kautma bai khe chung bo somoi no chung chingsalai na. Akhe tini yo le Mark ni poila number 1 video ong ha, bo khe bo Kaubru audio Bible wo tini yo chung khnalainaima khe, are ni phai di, tini yo chung Isor ni kautma khnalaima khe bsung sungha bai bsung sungnaima, bo no se tini yo chung pai ye chung khnalai nai. Hing khe kaumkhrouh wo se yagmo khe baptisma rinaiha Johon samo kautma. Isor ni Bsala Jisu Khristo ni kautma kaham le Isaia duari soimo kau dei khe se raisa ou. Nai di, ang khupor kaham tuinaiha no nini buskang wo hoihsao ha, bung se nini lama no snamsao nai. Keha brouh haphaih banchi yo khorang khorang kplouhri ye sa tong ou, Chubagra ni lama no snamsao di, bung hingphai yag naima lama no splengsao di. Johon baptisma rinaiha haphaih banchi yo nuh yagphai ye sa tong ou, Pap karmai yag nai ni baoh ye bkha pherao ye baptisma la di. Are ong khe, brouh gbangma Judia moyol manang ni akhe Jerusalem ni brouh rao bini thing thanng ha, akhe brao brao ni pap kose ye Jordan toima wo Johon bai baptisma ri yag ha. Johon le mangingang bukhmo ni rri se kanchum ong ye muiku ni changdu kha ye tong ou. Bung chámo khe kuhyoung bai blung ni piam toi. Akhe bung being no sakhnari tong ou, bodei kau sa ye, Aini yakgu wo phainaiha se aini slái phaingnang khu, ang le bini yakhlah pho kho ye skouhdroih pho mchang ya ha sei. Ang le nrao no toi bai se baptisma ri tong ou, himba bung le nrao no Phola bai se baptisma ri nai. Jisu baptisma lamo bai sole yagmo. Arphuh mol wo Jisu Galili yo tongnaima Nazareth para ni phai ye Johon bai Jordan toima wo baptisma ri yag ha. Arphuh bung toi ni baihkhouh khe ye kasa kheno Johon le nougkha phaohnoi ongmo bai Phola tauthu dei khe bini bkhrouh sahka wo phaikhlai ye bamo no nuh ha. Akhe sorgo ni khorang phaikhlai ye sa ha, Nung só no ang khasouhmo aini sajla, nung nono ang khakchang ou. Abo ongpai kheno Phola se bung no haphaih banchi yo tuinang ha. Akhe bung sal kurnoi haphaih banchi yo Soitan bai sole yag ye tong ha. Akhe bung blung ni taumung taurzang bai pal ma tong ha. Arphuh kchuha ni angel rao phaikhlai ye bung no moi tongphai ha. Jisu a romnai khrouhbroi no reingmo. Johon no rom yagpai ye Jisu Isor ni kautma sakhouh dei sakhouh dei Galili ha wo phai ha. Bung are hing ye kautma sakhouh ha, Sal le pungphai ha, Isor ha tuiphai yag naima le sampha sa ha, bkha sláisra di, akhe Isor ni kautma kaham no khathoisrao di. Galili ha ni toimall ni burkong rih hing dei hing dei bung Simon bai bini mphaiyong Andrio no aro cheih saih tongmo no nuh ha. Brao khe a rom ye chánai rao, akhe Jisu brao no sa ha, Aini loge wo ruh di, akhe ang nrao no brouh dulnaima jal ya khe wanou. Akhe loge loge brao brao ni cheih rao no bera ye bini loge wo ruh thanng ha. Abo ni sisa kchalte thanngsing khe, bung Zebedi ni bsala Jakob bai Johon no nuh ha. Brao khe brao ni cheih snam ye tonglai mi. Akhe bung atkasa brao no reing ha, akhe brao mpha Zebedi no brao ni rung wo gabur bai bera khui ye Jisu ni loge wo ruh thanng ha. Mtai hamya gbanaiha ni kau. Abo ni khe brao Khupor-naum wo thanng ha. Akhe loge loge bung Sabath sal wo khe Jihudi ni kthumnouh wo thanng, Jihudi ni kthumnouh wo hahsoing ye Isor ni kau sa tong ha. Akhe being joto bini phrungmo kau khna ye lih ong yagpai ha. Tma hing khe, brao Tuimungma phrungnai rao dei ong yama ni yakmarnang brouh dei khe brao no phrungmo no nuh mi. Arphuh wo sóno brao ni kthumnouh wo keha mtai hamya bai rom yag naiha tongphai ha. Arphuh bung chrihkhau ye sa ha, O Nazareth ni Jisu, nung bai chungba tma phehlaimo tongphi? Nungba chung no kmoih ni phai mi dei? Nung le Isor ni Bsala abo brouh ktharha sei. Himba Jisu bung no sa ha, Phruh khe tong di, baihkhouh ye phai di, hing ha. Abo phola hamyama abo brouh no mang koloi ri ye khorang ktor khe chrih ri ye bini thing ni baihkhouh ye thanng ha. Are ong khe, being joto lih ong yag ye brao kching brao salai ha, Bo tma ong mi chá? Bo kau le kau kta sei. Yakmarnang brouh dei se bung le mtai hamya rao no hingmai ou. Yakmarnang brouh dei se bung le mtai hamya rao hingmai mi. Akhe brao pho bini kau lapai tong mlei. Are ong khe, atkasa bini kautma Galili moyol manang wo kplouh ye thanng ha. Brouh gbangma no Jisu hamrimo. Abo ni loge loge wo bung abo kthumnouh no bera ye Simon bai Andreo ni nouh wo Jakob bai Johon no tui ye hahsoingnang thanng ha. Arphuh Simon ni bkrayouh khe lum ye raohya klái tong mi. Aro wo tongnai brouh rao daiphroi Jisu no bini kau sakhnari ha. Akhe bung phai ye abo broima ni yak rom sosa khe klum kso ye thanng ha. Akhe bung brao no moimai ha. Abo ni sal hah ye sanja ong khe, aro ni brouh rao bini thing raohya rao ong pho, mtai hamya rom yag nai rao ong pho, joto no tuibi ha. Are ong khe, abo doli manang ni brouh rao se doka kphung ri ye kthumphai ha. Akhe bung hamung sning ya biaram mai yag tongnai rao no hamripai ha. Akhe gbangma mtai hamya rao pho ruhkhlaipai ha. Arphuh bung mtai hamya rao no kau thaiha pho sari ya, tma hing khe, brao bung no sbo hing ye sning ou. Jisu Galili yo kautma kaham sakhouhmo. Abo ni aichu mnaoh chrom chrom wo bung brouh kroi zaga wo bahcha thanng ye Isor no reing ha. Arphuh Simon akhe tre bung bai tongnai rao Jisu ni loge wo thanng ha. Brao bung bai malai khe bung no sa ha, Joto brouh se nung no le rtuhpai tongsi ou. Arphuh bung brao no sa ha, Phai di, chung bo la ye tre doli khongha wo thanng na. Ang le bo samung ni baoh ye baihkhouhbi ye phai ha. Arpho ang Isor ni kau sakhnari ni nang ou. Aro wo ang Isor ni kau sakhouh khnari ni nang ou. Are ong khe, bung Galili manang wo Isor ni kautma no brao ni kthumnouh boi yo sa dei sa dei, akhe mtai hamya rao no ruhkhlai dei ruhkhlai dei hahphlai ye berai ha. Keha brouh no Jisu hamrimo. Arphuh mol wo keha rikinang brouh Jisu no yasku pari ye sasa ha, Nung choung sing khe, nung le ang no hamri mai ou. Jisu khatungsung nuh ye bini yak phlauhoih ye tang ye sa ha, Ang choung ou, nung ham thou. Akhe atkasa abo riki sring khe kroih ye thanng ha. Abo ni khe bung kau kraoh khe kchaih ye khe hoih ha, Nai di, keha no pho nung mungha pho samai nai ya. Himba thanng ye aokchai rao no nung sasaoh no se phnuh ye di, being simai yag nai ni baoh ye Mousi ni kau dei nung hammo ni mmung dali ri ye di. Himba bung baihkhouhnang khe abo ni kau no joto ni thing yo splang splang khe sakhouh khnari ha, akhe kplouhri ye hoih ha. Are ong mi, Jisu doli yo being bai nuh yag ya ye hahmai ya, himba bung brouh kroima zaga rao wo se ma tong ha. Arphuh bkhaoh bkhaoh ni brouh rao bini thing phai ye malai ha. Bsong songnoi. Jisu chlengnangha no hamrimo. Abo ni salha salnoi tong ye bung Kophornaum wo uchih phaiphi ha. Arphuh wo being bung no nouh wo tong ou hing ye khupor mai ha. Akhe brouh rao gbangma bini thing kthumphai ha. Are ong mi, abo nouh wo zaga chaoh ya ong ha, doka lama torko zaga kroi kha ong thanng ha. Arphuh áda brouh abo chlengnangha no brouh khrouhbroi bai bal ye bini thing yo tuibi ha. Himba brouh gbangma ong mi, bini samm wo brao thanngsingmai ya ong khe, brao bini brabo ni nouhkhong no khuh ha. Abo ni blam pa khe brao abo chlengnangha no uaingha bai khuikhlai ha. Akhe Jisu brao ni khathoimo no nuh ye abo sleingnangha no Jisu sa ha, O bsa, nini pap le karkhui yag ha. Arphuh Tuimungma phrungnai rao bsing ni áda brouh aro tongpai ou. Brao khe kha bsing bsing saphihpai tong ha, Bo brouhha ba tma bodei kau sa tong? Bo le Isor no saohkate mi se klái ou. Isor no khui ye sbo le pap no karkhuimai nai tongphi? Himba Jisu brao no kha bsing bsing yo bodei saphihmo no loge loge tharmai ye brao no hing ha, Nrao tma bodei kha bsing bsing yo saphihlai ye ma tong? Abo sleing-nangha no tma kau bai samo laikuh no? ‘Nini pap le karkhui yag ha,’ hingmo de, ‘Bahcha di, nini rihing dolsa ye hing di,’ hingmo de? Himba Mnusu Bsala ni le ro ha wo pap no karkhuimai yag naima yakmar tong ou, abo no nrao simai yag nai hing ye sa mi sei. Are hing ye bung abo sleing-nangha no sa ha, Jang se khna di, bahcha ye nini rihing dolsa ye nouh wo thanngsi di. Akhe bung bahcha ha, akhe daiphroiphroi bini rihing dolsa ye brao joto buskang wo baihkhouhnang thanng ha. Are ong khe, brao joto lih ong yag ye Isor no chumari ma sapai ha, Bodei le chung mungha no pho waiha pho nuh ya kho lei, are hing ye. Jisu Lebi no reingmo. Jisu Galili toimall ni burkong deing uchih thanngphi ha. Arphuh joto usom rao bini thing kthumphai khe, bung brao no Isor ni kautma phrung ha. Akhe bung thanng dei thanng dei Alphio ni bsala Lebi no toima khangnai ni samung nouh wo achouh tongmo no nuh ha. Akhe bung, Aini loge wo ruh di, hing ye bung no sasa ha. Akhe bung bahcha ye bini loge wo ruh ye thanng ha. Abo ni khe Jisu bini nouh wo chá ni achouh khe, toima khangnai rao bai papnang rao gbangma Jisu bai bini sichu rao bai pal chá ni achouhlai ha. Tma hing khe, brouh gbangma bung no ruh mi. Pharisai rao bsing ni Tuimungma phrungnai rao Jisu no toima khangnai rao bai papnang rao bai pal chálai ye tongmo nuh ye bini sichu rao no hing ha, Tma ni bung le toima khangnai rao bai papnang rao bai pal chálai ye tongphi? Himba Jisu bo kau khna khe, bung brao no sa ha, Kaham ong tongnai rao ni baoh ye le doctor nang ya, himba raohya rao ni baoh ye se nang ou. Ang le tongmulthih tongnai rao no reing ni phai mi ya, himba papnang brouh no reing ni phai mi sei. Mai khui tongmo ni kau. Johon ni sichu rao bai Pharisai ni sichu rao le mai khui ye tong ha. Arphuh brouh rao phai ye bung no sa ha, Tma Johon ni sichu rao bai Pharisai ni sichu rao le mai khui ye tongphi, himba nini sichu rao le khuiphi ya? Akhe Jisu brao no sa ha, Káilai baroi ni andra raoba chamaroi loge wo tong ye de mai chá ya ye tong no? Chamaroiha brao bai tongsongha wo le brao ma chá ya le tongmai ya. Waiha le chamaroi no brao bai skaoh ye tuinang yagmo sal souhphai nai sei, arphuh wo se brao le mai chá ya ye tong nai. Keha pho rri kta sirbai yama no le rri kcham wo thepha ye suh ya. Bung suh ha hing khe, abo thephamo rri kta se kcham wo sokhrai nai, akhe tre se chihkhrai nai. Akhe keha brouh pho chohmtoi kta no le muiku ni chohmtoi kcham wo le da ya. Bung da ha hing sing khle, abo chohmtoi se abo chohmtuh no pehkhauri hoih nai, akhe abo chohmtoi le mangna thanng nai. Abo deino abo chohmtuh pho mangna thanng nai. Himba chohmtoi kta le chohmtuh kta wo se da ye toing yag ou. Sabath sal ni kau. Waiha Sabath sal wo Jisu gom blung deing hing ye thanng mi. Brao lama hing tong phuh wo bini sichu rao gom mtang sahso ye chálai ha. Akhe Pharisai rao bung no hing ha, Nai di, brao le Sabath sal wo se tangmai yama samung no se tang tma ong mi tangphi? Akhe bung brao no sa ha, Nrao Dayud bai bini loge ni brouh rao mungha pho mai ya khe houhkhoi ye tong phuh wo tma khe nrao waiha pho pore ye nai ya kho de? Arphuh bung brekhe abo Isor ni kuarenouh wo Abiathar aokchai ktor ong tong phuh wo, abo Isor no bau yagmo ruti aokchai ni bade le chámai yama no la ye chá tong, akhe bini pal rao no pho riphi tong? Abo ni khe bung brao no saphi ha, Sabath sal le brouh ni baoh ye sei, brouh le Sabath sal ni baoh ye ya. Are ong mi, Mnusu Bsala le Sabath sal ni pho bagra sei. Akhe tini le chung Isor ni kautma khnamo bosuh no ong nai. Buskang wo chung uchih tre keha video number 2 chung tui ye phaiphi nai. Are ong mi, joto no khaphang khakchangmo bai khe nrao no kau ma ksaih ou. Nrao joto bo Isor ni kautma no nrao bsa ni jora nrao mai share khelai di. Akhe je jon khna ya kho rao no pho nrao hoihlai di. Abo dei khe Isor ni raijo bai akhe bini kautma hathaoh souhmo zaga wo souhri mai nai ni baoh panda wo joto no palma saing ou, akhe bo Isor ni kautma the the ni chung sa ye khnalaimo dei pho tre chung bchi mai nai bai si mai nai chung joto no Isor se srabo ri ni ong thou. Amen.